Ok, pues ahí está la cajita de llamadores que acabo de armar. Ahí de los llamadores del buen Robocop de allá de Saltillo, Coahuila. Ahí quedaron bien, quedaron bien los llamadorcitos. Mira, ahí va la prueba. Este es el llamador 1, entrada. Este es el número 2. El tercero. Cuarto. Ok. Ahí van los fondos con una entrada. Ok, es un fondo. Otro fondo. Ok. El otro fondo. Si nos damos cuenta, los fondos entran después de que entre la portadora. Ahí va. Ahí quedó. Gracias por ahí Robocop de allá de Saltillo. Hay que dar los llamadorcitos pendientes y hasta la próxima.